Nyob zoo ib tsoom mloog los ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv los hais txog ib zaj dab neeg uas muab los ntawm ib tug phooj ywg. Zaj dab neeg no tu siab heev li. Yog li ntawd sawv daws thiaj los nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb zoo li cas. Puag thaum ub muaj ib kwv tij phooj ywg, nkawd tau sib hlub noj sib pab haus sib ce. Tiam sis tus phooj ywg, muaj ib tug phooj ywg hu li Maiv no nws lub siab muaj ntsis phem, ho tus hu li Tub no nws lub siab zoo vim nws yog ib tsev neeg txom txom nyem nyob rau puag pem yaj sab xwb, niam thiab txiv los yeej qhia nws kom ua neeg zoo. Yog li ntawd nkawd thiaj tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog. Maiv yog ib yim neeg uas muaj nyiaj thiab nplua nuj vim hais tias Maiv txiv yog ib tug tuam thawj ua lag luam loj heev, lawv kuj muaj nyiaj heev li. Tiam sis Tub yog ib tug neeg txom txom nyem xwb. Nkawd tau tuaj mus nyob ua ke rau hauv ib lub hoob thiaum los yog ib lub tsev xaub. Yog li ntawd Tub yog ib tug neeg kawm ntawv keej heev, Maiv yog ib tug neeg kawm tsis keej, tiam sis Maiv muaj nyiaj, qhov twg los Maiv ntiav hlo xwb. Yog li ntawd muaj ib hnub Maiv thiab Tub nkawd mus tham hluas nkauj, ces Maiv los Maiv tsis tshua zoo nraug, tiam sis Tub ho zoo nraug. Tus hluas nkauj ntawd nws kuj zoo nkauj kawg thiab nws thiaj li tau nyiam Tub. Tiam sis Maiv khib ces Maiv siab phem, Maiv siab tsis zoo, Maiv tau ntiav neeg mus muab Tub ntaus sab heev li. Tiam sis Tub yeej tsis xav li cas, rau qhov tias Tub yeej tsis paub tias yog Maiv. Yog li ntawd Tub thiab Maiv nkawd thiaj li ua tau phooj ywg los nyob tau ntev ntev txog rau thaum nkawd kawm tag. Tub yog ib yim neeg txom txom nyem ces Tub kawm tag Tub yeej xav tias Tub rov qab los ua liaj ua teb. Ho Maiv yog cov neeg muaj nyiaj ces tej zaum Maiv kawm tag Maiv yuav tau hauj lwm ua. Tiam sis tom qab ntawd tsis ntev xwb, Maiv txiv tau ua luam txhaum txoj cai loj heev, yog li tub ceev xwm thiaj tau muab ntes lawm. Tub ceev xwm tau ntes Maiv txiv lawm ces Maiv thiaj li kua muag poob ntws vog. Zaum no yus yuav tsis muaj nyiaj nrog luag lawm, cov phooj ywg ib txwm muaj nyiaj nrog Maiv ces zaum no ces saib ntsia Maiv tseem phem thiab dab tuag tshaj tus qub, rau qhov hais tias tub ceev xwm tau muab Maiv txiv ntes lawm. Ces Maiv thiaj li ua ib tug neeg txom nyem lawm tseem phem tshaj Tub lawm thiab, tiam sis Tub yeej tsis xav li cas. Nyob nyob muaj ib hnub muaj ib tug phooj ywg mas rau qhia rau Tub hais tias, Tub, qhov lawv muab koj ntaus sab sab ntawd ces twb yog Maiv ntiav neeg ntaus xwb. Yog li ntawd thaum Tub paub hais tias cas Maiv yuav muaj ib lub siab phem, Tub thiaj li txiav txim siab tsis nrog Maiv nyob hauv lub hoob thiam hauv lawm. Tub thiaj li tau mus nyob sab nraud. Tub thiaj tau hais rau Maiv hais tias Tub txom txom nyem li ces cia Tub tawm sab nraud. Yog li ntawd Maiv los zaum no Maiv kuj txom nyem rau qhov hais tias Maiv txiv lawv tau muab ntes lawm, ces Maiv thiaj ua neeg txom nyem heev. Yog li ntawd thaum Tub tus hluas nkauj paub hais tias Maiv yog ib tug neeg phem, Tub tus hluas nkauj thiaj li txiav txim siab tsis kam tham Maiv, thiaj rov qab los tham Tub. Nws kuj yog ib tug ntxhais, Tub tus hluas nkauj ntawd kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg li. Yog li ntawd txhua txij hnub Tub kawm tag, Tub thiaj li tau yuav Tub tus poj niam ntawd los nyob rau pem yaj sab. Tub xav hais tias tej zaum ntshe Tub los Tub yuav tsis tau hauj lwm ua, tiam sis Tub ho tau los ua ib tug nais khu qhia nyob rau hauv lawv lub zos. Yog li ntawd tom qab ntawd Tub thiaj li tau rov qab nqis mus rau nram nroog. Cas Tub ho pom ib tug tib neeg thov thov khawv nyob rau tom ntug kev. Tub xav hais tias thaum ub yus twb yuav luag thov thov khawv li ntawd thiab. Tub thiaj tau nqa ib qho nyiaj coj mus tso rau hauv lub tais. Tub mam li ntsia ua cas yog Maiv sav. Tub thiaj hais tias, Maiv, thaum ub koj twb muaj nyiaj kawg ne, cas zaum no koj ho tuaj zoo ko lawm xwb? Yog li ntawd Maiv thiaj tau hais tias, Phooj ywg Tub, thaum ub kuv siab phem phem kuv saib tsis taus koj, es nim no kuv thiaj li tau khaws kuv poom thiab khaws khib nyiab li no lawm xwb os. Yog li ntawd Maiv thiaj nug Tub hais tias, Tub, ua li ntawd koj kawm tag ne koj ho mus tau dab tsi? Tub hais tias, Kuv tau mus ua ib tug huam nab nyob rau hauv peb lub zos uas yog huam nab hoos hias qhia ntawd. Yog li ntawd Tub thiaj tau hais tias yog ntawd ces kom coj Maiv mus nrog Tub nyob. Tiam sis Maiv txaj muag thiab Maiv tu siab heev rau qhov yav tag los thaum Maiv nplua nuj Maiv saib tsis taus Tub. Yog li ntawd Tub thiaj li txiav txim siab hais kom Maiv los nrog Tub nyob, tiam sis Maiv tsis kam. Yog li ntawd Tub thiaj li cia Maiv rov qab ua neeg khaws khib nyiab nyob rau nrad. Tub xav tej ywm hais tias yog txhob ua siab phem phem ntawd rau Tub, tej zaum Tub yuav coj los nrog Tub nyob. Tiam sis siab phem phem rau tub, tub thiaj li txiav txim siab muab nws cia nws nyob nws ib leeg. Nws nyob nws ib leeg, yog li ntawd tub thiab tub tus poj niam nkawd thiaj rov qab tau los pem zos lawm. Tub thiaj li tau los ua lub neej nyob nrog pem toj siab, tiam sis kuj tau ua ib txoj hauj lwm thiab. Txoj hauj lwm zoo los yog yus. Yog li ntawd tub thiaj tau ua ib txoj hauj lwm yog ua ib tug xib fwb nyob rau hauv lub tsev kawm hauv yam zoo tshaj plaws. Yog li ntawd tub thiaj rov qab tau los ua ib tug xib fwb nyob rau hauv lub zos hauv, yog ib tug xib fwb qhia ntawv keej heev li. Ho nyob li ntawm Maiv ces ua ib siab mus ua ib tug neeg khib nyiab nyob rau puag nram nroog. Yog li ntawd zaj dab neeg no kuv tsuas los muab tham xaus li no xwb. Thov ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog ib tsoom saib sawv daws, nej tsis txhob xav hais tias tus neeg muaj lawm es yuav saib tsis taus cov neeg txom nyem. Peb ua neeg nyob ib leeg yuav tsum muaj ib zaug, tus muaj yuav tsum hlub tus pluag, tus pluag los yuav tsum tau hlub tus muaj, tus muaj los yuav tsum tau hlub tus txom nyem. Txawm tus dig muag lag ntseg los yeej yog tib neeg ib yam, nws yeej tsis paub nws txoj hmoo mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd thov sawv daws tsis txhob saib tsis taus cov txom nyem ib yam li yus thiab. Yus los kuj tsis tau hais tias yus muaj muaj, luag los yeej tsis tau hais tias yus muaj muaj. Peb ua neeg nyob ces nws yeej tsis paub nyias qhov muaj qhov pluag li. Yog li ntawd sawv daws yuav tsum tau, cov muaj lawm los yuav tsum tau hlub cov txom nyem, cov txom nyem los yuav tsum tau hlub cov dig muag lag ntseg thiab. Thov ua tsaug ntau.